yɛn saɣili zuŋɔ pala ŋun yɛn saɣili biɛɣuni. Mani m bi yɛn saɣi ka o yo bia daasadachi. M mi bi nya ninvuɣ so ŋun yɛn yɛli ma ni n saɣi ma ka n saɣi. Baabu! Hal sokam zaa yi deeri li, mani Alhaji Kamil m pala ŋun yɛn deei li. Ukasha, Yɛn chami ka a baŋ ni m bi yɛn saɣi ka a yom bia maa daa sadaachi. Ukasha, N yɛl a mi ka a baŋ n ku saɣili zuŋɔ, n ku saɣili biɛɣuni, n ku saɣili dali. M mi bi nya a ni yɛn chaŋ dunia yili nti zaŋ ninvuɣ so na ka o ti yɛli ma ka n saɣi ka a yom bia maa daa sadaachi. Never. Out. Yi zuŋɔ bipola yi yɛn niŋ bini yi bi niŋdi ka tɛhiri biɛɣuni shee zuŋɔ ka yi lihira. Get out of my house! Get out of my house! Get out of my house! Sampo jɛgi ku nyo viɛɣiti viɛɣiti kula baka yi nyɛ i ga shɛli i ga chɛli maa zuzu maa taabili a yɛlimaŋ gɔna. Chaŋ ti yihi basket. Shɛli ni ti yɛli yaa damli tiŋa chim shɛli ni suri n bala a ni kpuɣi baskɛt maa niŋ o pɔri zaŋli chaŋ ti taɣi zaɣ karili maa ni. Okasha yomyom. Madam, eat a short bread. Oh, okay. Kaula. Kaya kunyira mina. Dema. Okay. Hey! Hey, Okasha! Look at nonsense. Mule bwana yo drink ma. O bwana yo drink. La drink ma si le nan che. So I am your I am your do wula. I am your do wula. I'm sorry. Ah, always jack up like that you are sorry, you are sorry. Sorry for what? I'm you correcting a mistake. Mule bwana yo drink ma. Bobo. Yo yo buleze. No shit tell. Tobo dan zu wa talembe. Kula ka atar malala. Eh. Mule bwana yo drink ma. I'm sorry. You are sorry. Ate na kula njol na yo. Ate na kula njol na yo. Jack, come on here, Nani. Sorry. I explain. Jack, come on, explain. And you correct our mistakes. What nonsense. Picture. Okasha! You shouldn't tell it. Nyama! Garma! Ah! Eh! Bo shouldn't tell him, baby. Eh, bo adira man si shema. I'm sorry. Ala si malabla enjoy my Zanta. Non yo yo kalo de zo ka tisha. Sakan. Ane bo mom caller ma. Non yo yo. Yin basket ma tance. Short one ma is it okay? Then I It's okay. Yin zan basket. Madam ta tafi. That perfume mama like I mean you still na kaka na ne share it. Okay. All right, thank you. Why not carry that? Get the piece. Chanti tea ma for shumana tete mama. Girl what it tea. 500 rand. Allow one cash out. No fast. Ka sai. A sarakin yi a samfon na paɣa ŋuna shee doo yili. Matan minista, matan minista, matan minista. Kaman de paɣa ŋun yaa. Paɣa ku tum ka o be kaman de kaman fajima ni zaya shɛm ŋɔ. Kaman ka doo tooi bɔhim yoo a daa saraki. Ka a ni tooi niŋ kam. Ka a ni tooi zaŋ matan minista, matan minista, matan minista n pahi daa saraki zuɣu like ka gɔɣira. A nya a taba ka a gɔɣira n diri a maŋa. Ka ti nyɛ matan minista n pa. Kama man fajima why ka min paɣasara bee koma ŋɔ ka ti mi ti doo duu kama ka o bi kari lala John maa cheap girl maa n yi ka disappointed ti zaa. To be frank, just imagine peoples ka doo kama miri tin ku lan chani ko in life naɣ kama lan nyɛ doo ka o yun daa saraki ka da matan minista, matan minista, matan minista, matan minista n ta ka pa ka ŋun na ku chani piriga paa o asaraki ko mo asaraki kama yɛn ŋɔ paɣaba asaraki ni ku baɣa shɛm ŋɔ ka so ku tooi asaraki do so yɛn bo oi paɣa shɛba gbaɣiya hoo a ŋmani ʒe pam n sani n tuba Naawuni n yuma ka zaŋ asaraki n tima ka n yi dali maa ka o yuri ma ka n diri n maŋa so pupɔ ti bi lan filaziri jinjama hoo naa tɔri ka zaŋ namba 7,000 ŋɔ maa kparibu naa gbuna ŋɔ To baŋmi ni gbuna bela tab ni. Baŋma ni gbuna di bela tab ni ka moosim ka hips ka shee ka di be tabili ka chɛ maata minisa ka di ni tooi pa kaman paɣaba kaman fajiri. A bi nya a bi biliivi. Ma bi tu ni a biliivi. So ka muɣisigu n-nyɛ li. Man yɛla yaa gba boli ʒishee n-ʒini. Di muɣisi ma pam n-pahi daŋ bee alaamba bee n-lihira kaman bee kaman bee bɛn voori tuuri biɛrim pam. Naa ku chaŋ jɛmjɛm ŋɔ maa hali nti na bi nya doo ŋɔ baɣa. Haba! Ka din mi ka yi na be takahi lamlam ŋɔ maa ni ka a na ku chana. Takahi ka chɛ ka bɛ bɔhi n gba yu a daasaraaki n-da mata minista m-pa nyama din na shɛhi maa gba di ŋmanila dini n-goliga ba amaa noo ka n sarigi ŋɔ di ku saɣi shɛhi. So a chɛ nyin pɔhi ti tibisi ka ni bi nyam sari kaman matam minista, matam minista, matam minista, matam minista. Yaa! Okasha. Okasha. Babe. Ka o shinde tali bala. Eh, o shinde tali bala. Zaŋ fo maa so. Wula ka n tima daani ka a chaŋ ti gabi ma? No, bongo. Yaa gam garlic n-da carrots n-da green pepper ka a chaŋ ti gabi ma n-vaai alibasa na ti sɔŋ ma. Bo ka yi niŋ alibasa? N ka binshɛɣu kam. Ka daa ʒiri ka ŋmara. Gama, yisimna, yisimna, gari, chama, kpɛtɛna, chama. Gari, chama, chama. A ʒi binshɛɣu di pa n-so kom yina n-ti so underwear n-zaya ka a lihiri n gbuna a ni ku mi binshɛɣu kuŋkumbi common bini. Eh, garlic, green pepper, carrots ka di tabo nyɛma a zuɣu di kpiya pam a ni gari di bindirigu zuŋɔ. A suhi n sani ti daa bin taɣi. Ka asiba shee a ti naan lab chaŋ ti dali na. Ma yuŋ bala maa kpe wa. Di bi nyɛma, di bi nyɛma, a ti naan lab chaŋ ti dali na. A chɛli ejiri ma ni a ti lab chaŋ ti dali na. Nonsense. I'm sorry. You are sorry for yourself. O ku ʒi binshɛɣu n-ti paai la zuɣu kpimi tali. A zuɣu kpiya pam nyini ŋɔ, nyini ŋɔ. Hamna sorry. Ala ye ka sɔrɔ lu bua o. Hamna but I love you. A ti na lu bua o. A ti na lu bua o. N yɛn bua. Fasila, a mi ni a lab a maŋ pam boo? A lab a maŋ pam ka biɛla. A nya bia maa, o nyara ka niŋda binyɛr shɛŋa maa. A mi ni chɔɣinsi m-bala boo? Bula lee ku poog a? Bee bia maa yulimi ni o ni tooi bua? Bee bɔ ka bia maa zaŋ gara? Ya polo ka o ni tooi chaŋ ka a ku tooi chaŋ nimaani? To o ni tooi bua, amaa man ŋuna o ku tooi ku va ma bee o ku tooi ku zani ma n tooni. Wula ka doo daa yɛn laɣira ka laɣiri o gba zaa ka ti chɛ o ka ŋun to chaŋ ti kuli do so ka ŋun gba kpuɣi paɣa so ka ŋun na nyara ka zabira nyuli ka nyin ku ka a yɛn zaŋ yɛtɔɣa shɛli n-zaŋ ti o. To a nya mani kaman m bi be ka nyini. N ku tooi ʒiya ka lala binyɛra maa lala takahi maa ka a diri li ka n ʒiya ka yuuni bia maa. A nya mani o yi zaŋ li m-paai ma bee ni nya o, yɛn chɛmi ka o baŋ ya ni ka paɣ yino ko n-dɔɣiri bia yɛriga. Man mi ŋuna so n-ka ya ŋɔ ni tooi zaŋ li m-paai mani. A yi zɔra ni kaman ni bɛ yɛya ni a chanimi ni a ti doli a zo dagɔrili bee a chanimi ni a ti doli a zo yida, to nyini bɛn nyɛ doo n-kuli o ku saɣisi ka a mali ʒini ka binshɛɣu n-nyɛli ma ka a daŋ nyu o. Naɣila o nya n-tu a la ka a kana nti ʒiya ni a niŋ na miɛ miɛ n-kuhira. Di ka kaman yaa wuhimi la kpunkpaŋ gari ni kuhigu maa. To ku lahi maa maa n-ku ʒi nimaani ka bibihi bibihi sokam yɛn turami n-nyɛ ŋɔ sokam yɛn turami. To man bɛn ʒiya ka yuuni dimbɔŋɔnim maa zaa, dama so ku tooi zaŋ li m-buɣisi ma Maimuna. A yi zaŋ li paai ma, ni chɛ ka a baŋ ni ka paɣ yino ko n-dɔɣiri bia yɛriga. N deemba alaafee ka n kana maa ka yi ŋɔ lan be wula? Di suhu. Ka yɛtɔɣ shɛli n-di nyɛli gba. Nyaŋ to mali hamda gba di ku gbaai n-ti yɛn kana mi ya. Oi, ka n ti libigiya maa. Lala zuɣu ka yɛtɔɣ shɛli n-di nyɛli. Ya din daa niŋ ka a bo n-yɔɣi saraachi ka bɛ kuli suhi na maa. Yi ni daa kana yiŋa yɛtɔɣ gaŋ ŋɔ ka n daa tam ka bɛ tooi yɛl a. M mi je ni n yɛl a li fɔŋ puuni ka ku ya n dolisi na ti di yɛl a li. Yɛlimaŋli yɛra, a nyɛ Hamna bi suŋ, bi nyam, bi pasi. N yɛlimiya, yaa mira ka a ti niŋ bo pahi pahi o zuɣu. A nya man kpabiya paɣa, man ku je nyintahili yɛtɔɣa hal biɛla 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 biɛla, man mi nyintahili bi kpɛra. A nya ma, Hamna ba ni daa bo ma ka n kuli, o daa malila paɣa ka n kuli gbani N kul bu n naɣ paɣ ŋɔ ka m bu o la, m bu n-kar o yihi yili maa ni. Hal dahinshɛli n daa ti ku ʒiya ni dɔɣi Hamna ka o na nyɛ bibila, ka o ba yi nti kanna n-zaŋ paɣisaribil bolli n-kpɛrina ka n yɛl o, Nyini, a kpɛbu na ni a yibu, a ni kpɛna a yiŋnim ni kana ti vaai kuli. Bɛ bi vaai kuli, di zuɣu man kul bi bɔri nyintahili yɛtɔɣa. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛl a maa, di ti bo pahi pahi Hamna zuɣu. A wumya bee a bi wum? A wumya bee a bi wum? N wumya ka ʒiya. To, ni ku kana shɛli zuɣu m-bala n deei ba yɛtɔɣa bili ŋɔ maa. Ka yɛtɔɣa bili ŋɔ. Naawuni chɛla ka chɛ n di ma maa ni o ti ni so kuna ka o mini o ti beni. Nyintahili ŋuna di bi viɛla. A gba ni ku gbubi o ka yi beni maa, yi nyɛvili ni chaŋ tooni pam. Nyintahili ni Din bi kuri nira ka di to, di zoya ku wum maa ni lahi labi n ni chɛnila luɣ shɛli. So yɛli ya yɛli ɛɛ a diraiva maa ka o shee ma. To m paɣiya kamina ni labi yiŋa. To to Deemba. A niŋ shɛm ka o bi zaŋ so kpɛna ka o chɛ nyintaali yɛltɔɣa n-nya ka di lan gba kpɛna ti kuli nya doo ŋɔ gba yɛn bɔrimi ni o saɣi ti buɣisi eh a gba ku niŋdi o la kolinli ŋɔ gɔro zuɣu ka a chaɣiri luri viɛnyɛla. Adamfo paa Adamfo paa huwa mhm ti yi ku shɛ pam abba nɔɣa nɔɣa oi wai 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 Adamfo paa hmm oi Naawuni nyaɣisi n be dunia paɣa ka a yi diɛm ka na bi nya ʒishee kaman a ni bahi yoli oi Naawuni shɛba bi zaŋ shɛba zaŋ bɛ paɣasarilim diɛm ka ti yoli ti n-kpalim chana n-leegi example mini exactly oi Naawuni man daa yɛra yɛn mina m mina nyuli ni yɛn ŋmaai taba naɣiri ti ti kpimi a ni daa nya ma bɔɣu n-daa sari bɔɣu n-daa pa Matam minista ka n daa pa zuŋɔ a bi nya ni pa saha shɛli Matam Buhari Matam Buhari Matam Buhari Matam Buhari Kaman paɣa kaman dee man ni ʒi ŋɔ di tum ni saha shɛli ka a niŋdi a maŋa ka taɣiri nɛma n-taɣiri sariti kaman dee paɣisari kpima shɛba ban na chani tarita bɛ maŋ ŋɔ maa bɛ yɛla muɣisi ma pam biɛhigu puuni doo yi kuli ni nyaɣisi ŋ-ŋɔ kaman dee man laasabu wula ka m mini kaman paɣa ku yɛn kirashi doo duu ka doo maa bi kari o yihi o yɛn kari a mi bee yaa ka tooi disappoint m mina Naawuni zuɣu biɛhigu ni. Ka man lahi nya zaashee n-zani kaman m ma ni ʒiya o ni bi regret n life. Kaman dee ni zaŋ Matam Buhari ŋɔ maa n-diri m maŋ shɛm ŋɔ maa. Matam Buhari nim maa even laundress nim ŋɔ maa yaɣiya ka yɛn kuli vala sakpaɣa n-ku chana n-ku tariti a maŋ ka mahi n-ku tariti a maŋ kaman yɛra yɛra maa. Daan din ka a yɛn zaŋ tuhi a daŋ n-yi takahi n-ti a daŋ kaman ni yi takahi n-ti n daŋ ŋɔ shɛm ŋɔ maa. So a gba ni di kuli nya doo yili n-ʒini kaman a ni chani shɛm ka n chirigi ŋɔ di muɣisiri ma pam. Bɛ gbubi a yɛltɔɣa pam. A nya ka a tooi lan ʒini location ka yɛri bahiri a maŋa. Sokam ni wuɣiri o zuɣu a ku lan bɔbi ka man ŋɔ ka a niŋda because sokam hali dabba maa yi laɣim gba a ku tooi wuɣi a zuɣu. Nyin ni ku taɣi ka di yuui dama a ka kaman dee soli a ni kaman a ku ka so kaman dee nyaɣisim shɛli ni nyin ni kuli doo naɣila a ku chani n-tariti a maŋ ŋɔ ka di a bi a ku lihi ma ka be a ku lihi ma ka takahi ka zunzuya ka di kpe a suhu ni. Abba! Abba pumpɔŋɔ wula kaman di yi chɛ ka ti kaman yi niŋ ka ti pa lihiri pumpɔŋɔ ka yi dɔɣi paɣa kaman ka kootu puuni maa. Dama a ku tooi dɔɣi paɣa yaa ka o chani tariti o maŋ ŋɔ maa n-ku chani gindi o ku tooi ku anfaani shɛli nti daŋ a bi ti yɛn ni kaman dee o ba mini o ma. Amaa man yila takahi dama n nyɛla doo ka o yɔndi asaraki. N dan maa tam minista n-ti ma bee ka lala ka tooi n dan maa tam Buhari Abba n-ti ma saha shɛli kam ka n chana n diri maŋa ka eh Odɔnfo paa bee eh ti yi n-ku ʒe pɔhim nyɛli ka yi zaŋ li milimili yi biɛhi n-tuntu yi nyirisi ni chani gindi nyɛli. Paɣa ŋun ku bɔrimi ka a be ka Fajima ka ni tooi yɛli bahi a maŋa kaman Fajima ka ni tooi lan di a maŋa kaman Martin Buhari m-pa luɣili kam ka ni tooi yina a bi nya a. Bole n-lee ku nyɛ a problem? Bole n-nahi na a bɔbi ti pam a yɛn zuŋɔ kaman amiliya paɣa maa Naawuni zuɣu yi yurila a pam wula ka a yɛn be doo yili ka na zabiri dagɔri so nyuli bee ka na chana n-zabiri dagɔri so a mi ŋun daa crash la maa zaa na bɔri o maa. To zani ka n yɛla, man daa saraki ŋɔ a ni believe li pam. Yes. A ni yɛn baŋ ni daa saraki ŋɔ maa di nani a yuuni sa shɛŋa ni paai ni dressing shɛŋa ni dress ba. Ka waya ni doo maa ku tooi disappoint man din daa saraki. Ʒiri ka ŋun maa ni ŋun ŋuna ŋun daa laɣiri zaa o daa naan ku disappoint ka daa naan nyaɣisim ma. N daa nyaɣisa. A ŋmari ʒiri pam. Ninvuɣ pia zuɣu ka ti daa yi. Naawuni zuɣu ninvuɣ pia zuɣu ka ti daa yi. Ka m mi nya ʒishee m-pa ʒini ka ŋun mi na ku chana n-tarita. Ka a bɔhi Naawuni, Mai. Yi nim tatabti doo yili mi ko. Oho, di saha ya man gba ni tooi ti nyɛ nyɔɣu ni n na mi deegi asaraki. Amaa di bi tu ni bɛ yɛ ya n daa nyɛbi ya n lan nyɛbi n lan nyɛbi la di tu ni n gba ya n gba daa deegi asaraki. Naawuni yi ku chaŋ lan lan ŋɔ ti deegi asaraki m paɣi ya. Nyam takahi yɛltɔɣa. N tatabo yɛltɔɣa bi biɛri maa hoo. Tan na fam a noli ka Ai. yi yɛn vami. So n dabili ŋɔ yi yɛn vami. No, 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 no. Kiri, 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 kiri. Paɣa, paɣa kaman Fajima ni be shɛm ŋɔ di tu ni o pa eh, Matan bɔhiri ka zaŋ li va vali bee wula? Di bi tu ni m-pa Matan bɔhiri ka zaŋ li va voli. Di tum ni n zaŋ li niŋ sakpaɣu ŋɔ maa ni n-diri m maŋ yiŋɔ ka yi ba doo yili daanfaani ni asaraaki jilima ka ni chɛri ka ti yɛra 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 ya gbaai tu ka yihi ŋɔ maa Matan bɔhiri bi tu ni di vari vali. Sista Maimuna, naa zuɣu a ku tam n yuli, a ku tam Fajima yuli, ka yɛn boli ka bi kamani a ni tooi boli ma auzubillahi mina shaitani rajim. Yɛri n-nyɛ vari, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, man ku yɛn zaŋ ya mi n-gari taŋkpaɣu ni kpee. To garima, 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 yɛ! Garima. Master, Master ka wula yaa nyɛli? Ai di so. Yaa ni daba yaa zoya ka chɛ ti. Ti teela nim ni galisi maa zuɣu ka a taɣi teela. Master hali teela ni galisi ka wula. Ai. A kpe kani. Tamali ŋɔ zaa. Aba. Madam so ku tooi shɛ a shɛm. Aba. Ai ma ti zuɣu ka n zaŋ yaa chinchin yaa maa. bɔŋɔ ka di ti viɛla. Ami, the real ka susu. Zo Suraya. Suraya, yeah. Ti daa miliya ma n bɔrimi ni n wuɣi m maŋa. Aba. Din chɛ ka n zaŋ husband m pahi maŋ zuɣu. Bom na she ma style shɛli din bi yoya. Okay. Maa mi a kuli ni shɛ a style shɛli. Naawuni zuɣu. Di zuɣu ka n zaŋ yi dan pahi maŋ zuɣu na. Bom na she ma style maa after that ka n zaŋ reception maa lace na ka a yihi ma style. A kapuro maa mi mi a shape shɛŋa ti yaa she a style maa ti yaa yɛn yɛli n shɛŋa ni maa. Akarta! Bo shiji talim be. Wula ka bia maa kpɛna ka a ti lihiri o lala? Nyam shiji tali bia maa gbuna ka a lihiri maa. Ai! Ai, master! Anna wula. Bia maa ni kpɛna maa, Naawuni zuɣu o kpɛna ti kuri maa, o yi paɣa ka o ka shɛ ʒiya lihiri ma. Ai, aba. I'm sorry. You are sorry for what? Ehe! Bia maa zalimi gari maa. Zaŋ suɣulo zaŋ suɣulo. Boli be bia maa ni ka ka ni. Zaŋ suɣulo zaŋ suɣulo. Ku lɛbi ni zani shɛm. Boli be bia maa ni ka ka ni ka n zaŋ a na masta tooni ka a ti dihiri ma vi. Zaŋ suɣulo shee suɣulo. Bini ŋɔ na mi ku zaŋ li sɔŋ a duu ka a ku niŋ ni hali n-ti biligi dɔni. Di bi taɣiri a? Wula ka m ma daa yɛl a? M ma daa bi yɛl a ni n ku o ka a yɛn kpuɣi? M bi viɛla? Whatever. Ti paai yiŋa. A explain it. Yi se ka ti kuli garima. Ʒim ya bimbo ka yi ʒiya wumda naa piligi bɛ senior ya. Zama. Jima. Let's go. Sister, I don't find you. Thank you. A nya n-ʒe shɛm maa. Di bi niŋ kamata ni n taɣi a zali ka di a saha. John bi ʒiɛla ŋɔ maa di bi tu ni n niŋ a laa. Ni zaŋ ko n-chaŋ a street ti lala yɛtɔɣa maa m bɔra. N hali yi lan di a saha gba m bi niŋ adachi. Bia ni viɛli ka a ni viɛli shɛm ŋɔ maa eh, ka a ku taɣi o zali ni a yɛl o yɛtɔɣa. Nyin yɛlimi din be a suhu ni din ŋma o ʒiri. John bi viɛla bi je ʒiri. A mi ni viɛli shɛm ŋɔ maa yi bi yɛla yɛlimaŋli maa direct ka niŋ kam di amaana. N suhiri o. Loto namba m-be a binsirigu maa ni. N bi ŋmaari loto. Ka a yuli? Oo, n yuli Nasimani. Nasimani? Nasimani, hamna m-bɔŋɔ. Oi, din wa nice meeting you. Same here. Naawuni zuɣu a ni di a ma pam. Naawuni yu a ma. Same here. Yi nya wai bin ŋmɛ yila boli yuli. Bin ŋmɛ yila boli yuli mali baransa ni. Bɛ ni ʒiya shɛŋa maa ka yi nyɛ paɣa ka m bɔŋɔ. Ya ka n ku chaŋ. Zuŋɔ asira chɛ ala ka bi ŋmaari li. N ku nya tusa ayɔbu bee dee hali shɛba yɔri tusa anahi gba. To a ba nyini ni viɛli shɛm maa yɛn yolimi ka a baŋ ni suhu gbaaga yɛn yola tusa ayopɔin ni kɔbisinu 1.5. A ti yondi a sarachi n-kpuɣi ma kuli a yiŋa ka n ti ma daa naan chaŋ. Ni yɛla ni a paɣa m petonima ni ku bilidi ni petoni ka yɛ ni a paɣa m petonima a ni tooi paɣi. Mani. Ɛhɛ, a biɛli. Ai. M bia ŋɔ. Yɛn ni n tima daana a ni tooi chaŋ. Zama. Bɔzuɣu ka a ni tima daana? Bɔzuɣu ka man taɣi a zali yɛli ni m bɔra maa gba? First, bɔzuɣu ka n na ku yɛn bɔra ka n chaŋ daa nti di daa ti dɔɣi ka ti di maa? Dagbani n-nyɛ ma o. Chaŋ ya, a ti wum gbani maa, to ti ni pa da maa n-nyɛ sokam. To ti mani, mani n-nyɛ gbani maa, da gbani maa, to, to gbani maa m-bɔŋɔ. Ka bɔzuɣu ka man paɣa yɛn nya a? Ma di di tum ni man ŋɔ piɛtobihi ni n singilɛtinim ni nɛma n-daɣi, ka paɣa ŋun lee va nti paɣi, ka nyɛ n nɛma la n-daɣi hal ka a ni ka a biliidi niŋ di puuni. To a nya a ni boli piɛto shɛli maa, a biliidi niŋ di puuni bee a bi biliidi niŋ di puuni, m pala ŋun yɛn paɣi li. Ŋɔ maa laa bimbili ŋɔ maa zuɣu bee? Ŋɔ maa, ŋɔ maa. Nyini! Bo, bo n-nyɛ li. Amaa zani ka n kana. To a nya a biɛha ni bali shɛm ŋɔ maa, di di tu ni a nyɛla paɣa so. A mi hankali ŋɔ maa jɛrilim be di puuni pam. Do di bali ŋɔ a di bala. Amaa di yaa bi saɣi ni a tooi tim a yidana. A shihi bindiri shɛli din gari a yaa. A bi mi yidana boo? A mi o ka a shaa? Ka bi bondi o labizɔro, bɛ ni bondi do so labizɔro maa. O ka daa bi yuli a daasara, a malila yidana. To n zoya laa ka a timdi o. A kpe n yidana Bee jaŋ n-nyɛ ma ni. Man na ʒini tim yidana. Man na ʒini tim yidana ka o feeli ma. A yi dana maa paɣa n-nyɛ o bee doo? Ye o ka shɛba bɛ ni booni so Labizɔro maa, a ʒi o, o paɣa n-nyɛ ma. Ka a timdi ka o chana. A di bindiri shɛli din Ka a gari timdi ka o chana. To di nyɛla yɛla dibayi, di yi paai alizina m-be o ni. Di ʒiri nyɛla din ŋuni o tum o ma taali ka o ma yɛl o noli. Di mi pa ni yɛli shɛli ŋɔ zaa, din ŋɔ Naawuni zuɣu, din ŋɔ din ku tooi nyɛhigi jahi dol o. O chim o ma yili ti mali yɛl kurili. N yidana, o educate mi, o chanila shikuru ka viɛla ka mali laɣiri. Ka a mi timdi o? Di zaa maa. Taba maa ni ka n yɛla, yaa nya Okasha, di pa Okasha nti di bindirigu ka guuta ka ni to, a ku tooi di Okasha bindirigu. Wula, dimso labi yɛli ka ŋɔ? Kpaŋ ma maŋa ka a kpa gbab shee nti bo paɣa. Nyini. Di pa gbab shee nim maa tuuni tooi kpuɣi ka ti ni. Zaŋ ma ka chaŋ gbab. A ti kpɛ moto ŋɔ zuɣu ni yɛli yi dani o. To zaŋ ma ka chaŋ. Nyama mali bin soori ma. A mali soori ma. A mali soori ma. N yi dan no yi dan pua ho. A ʒi o ka shɛba o. Zaŋ ma ka chaŋ gbab shee. Shee shee moto. N ku shee. N yi dan dali tima. Ni yɛli n yi dana. O ka shɛba. Ni yɛli n yi dana. O ka shɛba. O ka shɛba labzɔrɔ. O ka shɛba labzɔrɔ. Boko yɛn. O shɛba ko yɛn niŋ. Shɛba ko yɛn niŋ. A bi mi yi dana ni nyɛ ninvuɣ so boo? A a a. A bi mi yi dana boo? A bi mi yi dana boo? A bi mi yi dana boo? Subhanallah. A bi zɔri dabiɛm. M bi zɔra. Zama bahi. Zama bahi. Yes, come in. Salamu alaikum. Hamna. Yana nufin ta yan wa ba mu da Bayan zai ba. Gafara gafara. Ayimbe wala. Soro. Kule ka ti puya. Ka nyɛ ti alaafee. Paɣa mari ku nyɛ yɛma n ni alaafee biɛni. N deema alaafee ka n kana maa. A ni daa yuhi Amina daasarachi ka zaŋ o kuna yi ŋɔ mari niŋ dabba maa di yuuni ku biligi ŋɔ maa to din ku beni ka n yɛn yɛli yɛltɔɣa bilifu ŋɔ n-ku nyɛli gba di dii ka yɛltɔɣa maa mi ka ʒɛmana ŋɔ maa laɣ shɛŋa lan yina bɛ ŋma laɣ pala laɣ pala yina laɣ pala maa di yaɣiya biɛhigu puuni ka n di yɛn yɛla ya ka a labi yo asarachi maa. Iin, din ku nyɛ shɛm m-bala maa. Shee asarachi maa labi yo. M mi ni yɛli shɛm maa ka a yi ku saɣi yaa, ka a zaŋ bia ti ma ka ti doli kuli, ka wuriwuri shɛli n-nyɛ li. Domin bia ŋɔ ni na nyaɣisiri ʒiya shɛm ŋɔ, a labbu yiŋ ka so kpuɣira. Dinzuɣu yi daa ka a yom asarachi maa bee ka a zaŋ bia ti ma ka ti kuli, a ni bɔri shɛli, di ku taai ma n-bala maa, ka yɛtɔɣa shɛli mi n-nyɛ li. Kpɛŋɔ laɣ bilifu ŋɔ ka yi daa ku zaŋ na ti yo o daasarachi. Ɛhɛn, n zoya zaniya, a ni kpuɣi kuna halli zuŋɔ ka amiliya. To n di nyɛla amiliya maa niŋmi, di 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 mahi suhi, amiliya maa mi bi niŋ. Di zuɣu ka a labi yo asarachi maa bee ka a labi yo, lala n-ku yɛn nyɛ li. Ɛhɛn, domin pumpɔŋɔ paɣa kam suhirila Naawuni yaa ni o dɔɣi bipuɣimbila, domin a lan dɔɣi bipuɣimbila a daariziki nyɛbu di bi to. Ihin, ka n yɛn duɣi ka di yɛn nyɛla o kuna kpɛ maa, ka di ku labi yo asarachi ŋɔ maa yaa, ka a zaŋ bia ti ma ka ti kuli. Di pa shɛli ŋ-ŋɔ, so yi silimiin tiŋ na kpɛ m-bɔr o. Ihin, yi daa ka a yo bee ka a ku yo, man daariziki n-nyɛ bia ŋɔ o. Oi, m ma ka nyini maa, n daa yɛn kpɛhila dibaanahi, ka laɣiri kani maa. Di so di niŋ ka a labi yo ka n chaŋ yaa, ka niriba yɔbu n-kpɛhi niŋ kpɛ ŋɔ maa, ka kpɛhi pahi kpɛ. Lala ka n taba maa zaa ka kpɛhira. N deei maa yo biɛɣu kubu. N deei maa yo biɛɣu kubu. N deei maa yo biɛɣu kubu. Yaa yo biɛɣu kubu. Ni yo. Naa zaŋ deei ŋuna a yɛla kuli bi tomi pam. Nyɛma Hanna, nyama chinchin pala yi mina yaa. Di niŋ ka yi yo a saraachi maa ka a deeri laɣiri maa chani ti dari di biɛla biɛla. Shɛŋa nyɛla miliɔn dibanii yaa, shɛli dibaapɔin ni pirigili, ka yi labiri dari di biɛla biɛla, a bi nya? Ka chɛ n-daa yɛli n deemi yɛli ti mi a ni nyaɣisiri shɛm ŋɔ maa, o niŋ a bin pina ayi ka o daa saɣi, Ɛɛh, din kul nyɛ shɛm m-bala. Ɛɛh, n deemba ni kuli ka a nya afanima n-nya a banima ka bɛ kana bɛ ni daa kul ʒini shɛm ka dimbala maa yo shɛm maa, lala noo ka bɛ lee ʒini ka di yo. Ka a lee kuli chaɣ di chaɣ laɣ shɛli biɛri gabiri ni ka nyɛ laɣ daɣiri. Kuli kpaŋ maa maŋ nyɛ laɣ pala maa bɛ ni zaŋ takariti la gɔhigɔhi shɛŋa maa, ka bɛ kuli laɣim ʒini ka di lan niŋ din kuli beni m-bala maa. Dinzuɣu wula a driver la yaa ka yo maa? Din ŋuna yi funi soli shee maa ka chɛ ni kpɛna ŋɔ lee n chaŋ tiŋ yi ban baŋ ni ku shee n yɛma. Ŋuna ku nyɛ shɛm a bi niŋ binshaɣu kichin ni. A ʒiya? Amina amina niriba dɔɣi n daa nyɛ yɛlli naan so toon poli naan yima ka sayi maa so ku gbaagi m bia ŋɔ yɛliya. Ŋuna n-laɣim ti zaa na kpe ŋɔ ni ti ti laɣim ni rihɛsi n-guhiri 25 maa. Zuŋɔ mi bɛ ya 18. N so na yi baŋ ni DJ maa o di niŋ ti binkumda ka ti ka ti zaa ha di wa ka wali kuui ti ka ti naan kuli maa. Hey DJ! So we grind for the paper. Only live once, check and take her. Hey, lot of shit, I be chaser. Fara charging high and the sugar. Hey, you wanna say what to be Now I'm a lover, I'm a better. Now I got to do bad to just shit time. They say life too short. Cause you like Mbwara, cause you like Mbwara, Mbwara boss. Maje chan kandola, nigga maje chan kandola. Life too short. Cause you like Mbwara, cause you like Mbwara, Mbwara boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh I, hey, mini saba labri nyanga. Yisa zani to di zo niriba nyaaŋa. N kɔŋko yɛla m biɛma cause m bi nyanda. Start anywhere cause bɔri n-nyɛ baŋda. Ŋun ŋmari laɣiri ni bi tum o ku deei yɔri. A ni ti dɔɣi bihi ŋuli n-yo goli yɔri. Ti a paai di ti diɛm chili m-bahi yoli. M malila daŋ money first ma je boli yoli. Baɣisi tumdi mi tiri ban tumda. Lu yi ʒii bee n-jaɣi noli pumda. A tabi tumdi dira ka nyɛ ʒiya buhunda. Saɣim na bi paai di ti dali paai dimba. Ti a suhu ʒiya baby mama ya di kumda. Ni gba n-kpe a tabi ni ka tabi ma ŋumda. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, Sakani, so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. Money, me not no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, Sakani, so don't holler. Life too short. Dozolar kambwara, dozolar kambwara, mbwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short, eh. Dozolar kambwara, dozolar kambwara, mbwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah. Soblan song de ote, ankalar fila pune akase. Nkalare dozo makabe, boys stay to the keys, $1 million on the way. Ngadam fara konyendem, ambetam jo hakupya bim. Dita jai zori tum mini vim, angba ka songa taba du wuri shim. Sakani I ain't get time for drama. Mbora we flara kongo kuto sama. Dimpa sur kungel kuto kama. Wula nyele dimpa laare nyende sabma. Soit devant j'ai dunia bufela. Tumma suma ka bien sa vela. Abana wuni wuma shira kanga sa bien sa nyasa nyasa. Soit devant j'ai dunia bufela. Tumma suma ka bien sa vela. Abana wuni wuma shira kanga sa bien sa nyasa. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, Sakani, so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, Sakani, so don't holler me. Life too short. Dozolar kambwara, dozolar kambwara, mbwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short. eh. Dozolar kambwara, dozolar kambwara, mbwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah, they say life too short. Dozolar kambwara, dozolar kambwara, mbwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short. eh. Dozolar kambwara, dozolar kambwara, mbwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah, hey, mini saba labri nyanga. Yisa zani to du zo niriba nyaaŋa. N kɔŋko yɛla m biɛma cause m bi nyanda. Start anywhere cause bɔri n-nyɛ baŋda. Ŋun ŋmari laɣiri ni bi tum o ku deei yɔri. A ni ti dɔɣi bihi ŋuli n-yo goli yɔri. Ti a paai di ti diɛm chili m-bahi yoli. M malila daŋ money first ma je boli yoli. Baɣisi tumdi mi tiri ban tumda. Lu yi ʒii bee n-jaɣi noli pumda. A tabi tumdi dira ka nyɛ ʒiya buhunda. tumda Saɣa na bi paai di ti dali paai dimba Tɛha so ʒiya baby mama ya di kumda Ni gba n kpe a taba ni ka taba ma ŋumda Hey, me no want no bad energy God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler. Life too short. There's a lot of There's a lot of Mwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short. There's a lot of There's a lot of Mwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah. Soblan song do ke. Anka la fila pune akase. Nka la re do maka bay boys stay to the keys million dollar on the way Nka dem fara konyenda. Ambe tam jo hakutya bim. Dita jai zor tum mene vim angba ka songa taba du wuri shim. Sakani I ain't get time for drama. Mbora we flara kongo kuto sama. Dem pa sur kungel kuto kama wula nyele dem pa la re nyende sabma. Joie de venger dunia bufela. Tumma zunga ka bien sa vela. Abana wuni wuma shira kanga sa bien sa nyasa nyasa. Joie de venger dunia bufela. Tumma zunga ka bien sa vela. Abana wuni wuma shira kanga sa bien sa nyasa nyasa. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah. Hey, mine saba labre nyanga. Hise zane to du zon nirbe nyanga. Nkoko yalam bia ma cause ambe nyanda. Start anywhere cause ware nye bangda. Ngumar lara ne botum oku de yore. Anto dwa be ngule yo goli yore. Ta pari te jam chilin ba yele. Umalla dang money first ma je bol yele. Basa tumu de metere ban tumda. Lu yin ji ben ja anwale pumda. Ataba tum de zira kanye ji ya bunda. Sa na ba pa de dal pa dumba. Ta so shi ya baby mama ya de kumda. Ne gban cha taba ne katama mumda. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mwala boss. Maje chankandola, nigga maje chankandola. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mwala boss. Maje chankandola, baby maje chankandola. Oh ah. Soblan song do ke. Anka la fila pune akase. Nka la re do so maka bay boys stay to the keys million dollar on the way Nka dem fara konyenda. Ambe tam jo hakutya bim. Dita jai zor tum mene vim angba ka songa taba du wuri shim. Sakani I ain't get time for drama. Mbora we flara kongo kuto sama. Dem pa sur kungel kuto kama wula nyele dem pa la re nyende sabma. Nyasa, joie de venger dunia bufela. Tumma zunga ka bien sa vela. Abana wuni wuma shira kan baza bien sa nyasa nyasa. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani, so don't holler. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Vi dira zunzun ŋubira a bi zɔri Naawuni a bi zɔri Naawuni a bi tibigi a maŋa nyɛma gili nyɛ bibila ŋɔ Nyam binchirali so a ni kana nti ti o ni niŋdi shɛm. A shɛɣu o bi lahi mi o mi ka niŋdi shɛm. A mi ni vi ka a diri li maa. Fɔma noli! M bi bɔri ni yɛn yi dala ka so garigiri di yɛltɔɣa ni. Nonsense! A mi o ni shi di dali shɛm ka kana ti be kpe ŋɔ ka n yɛr o ka a garigira a liiga ni bala. Relax, relax. Ŋun kam lahi nyɛ ŋun man di fiila kpe ni o ti paɣa shii chɛ ŋɔ. Laa bihi ŋɔ maa o puuni ni sani kpe ka ŋun ku sani. Shii je daan zuuri a be ka China bala. A mi na chahi jinjam zali shɛm. Bo ka a bɔra? Nyami zali. Bihi ŋɔ puuni so ŋun lee viɛli gari ma kpi. Bɛ puuni so ŋun do di o maŋa n-gari ma ham na kpi. Ka a chama nyi zabiri. Water kills. Water kills! Nyamli nyɛ jeeni shɛli take you where ka nyɛla ti zali maa nyamli na puuni jeeni. O ka a lahi bɔra. Ni pɔhi tuma maa tumbu. Ʒiri. Ya ni bɔhi tu shɛli maa tum li. N ka di paɣa maa zaa ka mi kichi ti mi ti mo ko wari maa. Ka peto nim. To di tooi nyɛla bɛ ni bɔŋɔ paɣa na. Wolɛbila piɛm molli n kuhi n suhi n ti pili yi ya wolɛbila gohi n nyɔɣu n suhi din zuɣu man je binshɛɣu din dam Paɣa peto maa. Nyaɣisira beni mi ka salima be paɣaba beni mi ka dabba be It's unfortunate. Paɣa mi di viɛnyɛla. Nyama China ka mali sali. Ya ka mali sali. Ayɛlima ni a jɛma ni yili maŋ mia ye ka ŋun lee yɛn di ma shahara a yi bɔri paɣa ka o je. Zaŋdi bɛ maa bɛ bi laɣindi pɛto nim ayi m-paɣira. Baɣimi ni ŋɔ paɣa ti bɔɣi yɔŋ ni maa. Nyam bɛ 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 ŋɔ bɛ kana ti be shɛli n zɔri niriba yi daa ni ka a chaŋ ti ʒi maa nyaaŋa ka o kana ti zani a nyaaŋa n-ŋmɛrita ka ʒini labiɛɣu N di yɛn yulila news a so ka n kɔŋla news maa yi niŋ ba yɔŋ. Shɛba di saɣaya di zaa niŋ a ni kuna yiŋa ka a suhu suui zali ka a lo ni nɛma maa zaa. Alaafee ka n yɛli ya bihi maa dee yɛla ni a yi ʒi n chɛ ka m mini a nya taba ka yɛli a yina ata domi ti ni beni ŋɔ maa n tɛha Dagbamba yɛli ni bia ni paai niŋ shɛli o ba nandaamba zuɣu ni di ku o ŋubira bee pa lala? To ti mi ku yiɣisina ka ti yaannim maa tila paɣiba ka ti gba ti paali ŋɔ maa. To di bi tu ni di ti paala ti ni ʒaamani ka di yɛn goli mali yɛltɔɣa bihi n-yɛrila ti bia maa saraachi maa labi yo maa yɛltɔɣa. Domi ni a ʒimi ni shee ka bɛ labi n-yo bia maa daa saraachi. Ni ka sokam woli ma je. Ma yɛli, Tɔ! Man ni bi bola maa n-chɛ ka bɛ yɛli ni bɛ woli ma m-be ma, domin tɛha n ʒi n-yɛla yɛtɔɣili ka a bi wum. M bɔri ni n yɛla yɛ a pahi n suɣilo, domin binshɛɣu a ni yɛn niŋ ŋɔ maa ti yɛn dila vi n-tabili ti daŋ. Domin nir na ʒini n-yo paɣa daasarachi. Ka n labi doli di na ʒi di gbini ti yi ŋɔ. Di zuɣu a yi kuli bɛ ni daa kuli pun yo shɛli maa, daliri maa ni nyɛ shɛli m-bala. Salo pun karitila daliri ka ni liɣiri. To amaa ti yi yɛn miri ti nina cho liɣiri ŋɔ, ti yɛn pa ti dila vi. Ka liɣiri ŋun na ku beni. Di zuɣu ka a boli ma ŋɔ. Naawuni saɣi di zuɣu ka m boli a maa. A yɛtɔɣa chirigu a di yɛliya ka di niŋ nyaɣisim pam. Naa na ʒin yɛli ma yɛtɔɣa ka m bi wum. N chi ka. To amaa ŋɔ maa m bi wum. N ku saɣi li. A wumya? Ya ŋɔ maa m bi wum, m mi ku saɣi li. Ka di nyɛla daliri din zuɣu. Ka shɛli m malila yaa. N ni yɛri a maa yaa. A malila yaa. Wumma, wumma. Naawuni n-nam ma, ka m ma kul dɔɣi ma sɔŋ na ka n viɛla, ka n gba yiɣisiya m-paɣi n tanchili ka dɔɣi m bia, bia maa maa maŋmaŋ mi. Mani n-dɔɣi bia maa ka o viɛli maa o. Bi shɛba ban mi viɛla bɛ daasiraachi ka bɛ labiri yɔra. Dagbamb n yɛli yaa ni din kana di paɣiri n-doya. M bia maa viɛlimi, di zuɣu ka n labi ni n yɛli ni bɛ labi yo asiraachi maa. Hali o daamiliya dali gba m bi tɛhi ni n ti ni bɔra. Domin din tahili ka yɛn yɛn bi tɛhi ni n ti ni bɔra ŋɔ maa, yulimi binshɛɣu bia maa daamiliya ka pa wulijira ka a ti bara. Hali mapuuka ka a bari gba a mi kana, a mi ka mapuuka a yili ŋɔ bɛ ti ni yɛri ni cheche kpaa, bɛ ti ni yɛri ni n ni bɔri moto shɛli maa dash five. A ni ti bi bari a ku kana m bia daamiliya ni. Di zuɣu din kuli nyɛ shɛm m-bala maa. A mi kali di zuɣu a napɔŋ ti kaman bia maa daamiliya ni. Din ku nyɛ shɛm n-bala. A bi bɔri ma, a bi bɔri ma, a bi bɔri mani, mani ŋun bɔŋɔ a daamiliya domin ka moto zuɣu. A bia maa, a bia maa ye. N mini a bia maa yɛn bi bɔra, n bi bɔri ni a ti kana o daamiliya ni. N nuu ka bia maa yɛtɔɣa ni maa bi pa nyini dɔɣi nyaŋ ma. Masha Allah. Pa nyini dɔɣi nyaŋ ma. A bi dɔɣi bihi nyaŋ ma. Lihimi lihimi ni pun zaŋ bi shɛba n-ti dabakiri nyini bihi. Pa so bihi n-nyɛ ba. Ma yino n-ʒi ŋɔ, o bihinim maa bɛ niriba anahi, ya bɛ niriba anahi, bɛ ŋun a bihi maa ŋun ni tooi ku bukaata, paɣa ŋun ti ku yina n-ku mali o maŋ kap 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 ka paɣi ba ya. Domin yaa Naawuni chɛ ka kokpaɣu luya a dii pa dabba n-chaŋ zaŋ moto ni tooi kuli koma ti ti ba, bɛ ŋun ni tooi chaŋ kuli ba. N viɛla a lu n-kumda di pala a mi la nyɛbu. A bihi maa viɛlimi ka a yɛn yɛli ni bɛ labi yo asiraachi. Bɛ ni labiri yɔri bi shɛba daasarachi maa ban viɛli yɛtɔɣa ka ti yɛri ŋɔ, a bihi maa mi bɛ bi viɛla. Kpɛm m-bɔŋɔ gbiɛɣu o bihi maa zaa yuli m-ba ŋuni ŋun sani n-kuli so ka a yɛn zaŋ o ni a lan labi deegi asarachi viɛli ŋɔ ka ti yɛri ŋɔ. A bihi maa mi zaa so vurr m-bi nya ŋun viɛla. Wei a ba ka a bihi ŋɔ ban ka a bihi ŋɔ n-labiri deeri asarachi ŋɔ. To ni paai m viɛla ŋɔ ka bɛ labiri deeri daasarachi. M bia n-viɛla. N suɣu maa ni moongu m-bala. A yɛli ni bɛ a ku a bi wum a bi wum ni yɛli shɛm maa ka ti yiɣisi gbaya ni a kuli n kuli ya to kuli ma n chaŋ ti bo ninvuɣ so a yi bɔra nyin chani Sinjɔri bɛ soojanim n-to n ti bo Sinjɔri soojanima n chaŋ Dagbaŋ luɣili kam ban ku yɛn zani jinamu N kana n ti nya ninvuɣ so ni yɛn yo asarachi maa zaŋ ti asarachi maa di bɛ yɛn yo. Di bɛ yɛn yo. Man mi n-chaŋ ti zaŋ soojanim na. M mi mi n-zaŋ pirinsinim na. Man ŋɔ. Nyɛ ŋuni? Man ya asarachi maa di yɛn labimi n-yo zuŋɔ n-labi yo. Ʒiri ka a ŋmara. Ya ʒiri a ti na ku yɛn bumi daɣa zaa. Ti pihiri a maŋa a bi viɛla. Teemi ni afanim ka ti daa bo ka bɛ niŋ aduwa karim yaa ʒina mini alikuranima. Afanim ka ti daa karim ba ka bɛ tiri ti doo. Afanima niriba bɛ ŋmari ŋun lihiri ka wɔm. Chɛba hɛma daŋ viɛli paɣa kuli ni chɛ ka o nina gom fii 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 fii. Ya chɛma ya ti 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 ku yɔmi chɛ ka ŋma ti yɛma na sa. Paɣa n suhilo tam ma Naawuni zuɣu n suhiri a mi a ni bi tim a ni bi mi ni yɛn niŋ shɛm dim suhilo dim suhilo. N suhuri a mi, a ni bi ti ma, m bi mi ni yɛn chaŋ ka so ti ti ma ka n di n suhuri. Naji, di pala n yɛn mɔŋ a, laɣ shɛli din be n sani maa. Man girlfriend nɔ gba bɔrili di mi ko m-be n sani. Problem maa ni nyɛ shɛm maa, yi release lala Litecoin maa ti a nɔ Naawuni zuɣu n girl maa o zam ni n yi bi zaŋ li ti o zuŋɔ n gba ku di. Ni o bɛn chɛ ka n toli. So yi bi release n ku toli ŋɔ maa man ka ni yɛn niŋ shɛm shee n gba ku gbuni li zaŋ chaŋ ti ti o. Di zala yɛla dibaayi order of cat cat or nut nut ka n di o sani maa bee ka n di a sani n yɛla mi ka a chɛ ka n toli. Naawuni man ku tooi niŋli din suɣulo zom Naawuni. Din ŋuna n gba ka ni yɛn niŋ shɛm ka chɛ n so paɣa maa noo man yɛrila n girlfriend maa ni yi bi zaŋli na ni n ku toli di mi ko n biɛni di zuɣu di pala n maŋa chɛ ka n chaŋ ti zaŋ ti o ka paai n ba yɛli di Naawuni n suhu don't worry yɛra mi don't problem ka n zaŋ liɣiri maa chaŋ ti ti o. No, don't problem. Ma chɛ o bayan chɛ ba to zaŋ yɛli ti ma na you see ayaya man nim Naawuni zuɣu man nimbiɛhi yi nyɛ ba Naawuni so yi tum ma taali n po n na kaman yɛn kuwa man bi zɔri di nambɔɣu a nya yaa ti yɛn kpaalimi sariba ka bɛ ku kpini tab nimaani kaman bɛ ni tabiya shɛm maa di zuɣu man nya ba mi zaŋ yɛli na ka ti kpaali chɛ ba kaman ka bɛ kpini tabiya kaman bɛ ni tabiya shɛm maa di zuɣu yaa din niŋ ka yi dali maa di waste ya time zaŋ yɛli kana Naawuni zuɣu eh maa mi a yi si yɛtɔɣa a yi kpaali Venice ya di ko n wubo mi Naawuni zuɣu man bɛ zo dabiɛm man ka marafa ka ti yɛn ŋmɛ so ka di kum ka niriba ni tooi yina ti fa so so ba kom n nyɛli ka ti yɛn puhigili sariba ka di ŋub bi niŋgbuna a ni a gbaari ni yɛra shɛm maa bee di zuɣu yaa ma di nyɛ pistol pistol n bɛni sani 15 rounds eh di zuɣu yaa zaŋ yɛli paama na Nyama masa nyama yi kpɛrila Naawuni zuɣu ti yɛn kuba mi n po Naawuni ti ku yɛn puhigili sariba maa mi a sidi yɛtɔɣa di yɛn niŋ o la pɔti pɔti n gba ŋub chihi o niŋgbuna gbaŋ ka o waai kpi ha ya ka yi be ya ka yi be to ŋɔya to ŋɔya din niŋ fa waɣali kamina yomyom kamina kamina yomyom di zuɣu eh n bi wum bi kana Pumpɔŋɔ ti ku. Fasila. Wula. O shi di tali. O ka sha bole le kunya problem. O ka sha. Man hamna ni yɛli ni a ku tooi bo paɣa pahi n zuɣu maa a bi bilivira bee wula? O ka sha. Ka a ku chɛ ma ŋɔ n-zaya ka kana ti booni paɣa ka o misbehavira. Bo shee tali m-bala. A ti a ni gbuna ni ku galisi di nyaɣisimi. O ka shee a sani ka n yɛri bee bo shee tali m-bala. Zuŋɔ mina ti niŋ sheeje. Bo ka a niŋ shɛm maa? Oho n kani ka a pun baɣisi yina. So a tuma n-ku bala. Nyini ku ka tuma m-pa paɣaba laɣibu zuɣu. A zuɣu India waya ka n yɛ maa. Ɛhɛ bole mali ma. Bole mali ma. To ku nyɛ ma a zuɣu India waya ka n yɛ maa. Indiana. Bo ka a lan bɔra? Bo ka a bɔri ka m bi niŋdi tira? Ni niŋdi shɛli tira maa di bi saɣi. You are just good in paɣaba laɣibu kɔŋko. A bi niŋ good in binshɛɣu. Daandi bi ni ti ma a ʒi. A to ʒiya ŋɔ a dii ʒi niŋbu viɛnyɛliŋga gba. A zaa ni gbuna ni ku galisi di nyaɣisim boo. Ka n kuna yiŋa nti paai ma, a shiiji talima zuŋɔ yuŋ Naawuni zuŋɔ ti niŋ shiiji. A shiri ku nya hamna ti tibu ka misbehave. Bɛ mi a problem ni nyɛ shɛm. Sometimes n kuli bi understand. N kuni ma bom ni n ti yɛn paai yiŋa ka a paai na. Maa yɛn ni nyɛ maa yɛn ni nyɛ a kala m-bala kani ka ti kuli. O ka shɛgari ʒi moto maa zuɣu. Kamina di kuli bi niŋ good in everything di pa di pa mɔɣibu naɣila paɣaba laɣibu naɣila gbunkara laɣibu kumna ka ti niŋ sheeje sheeje tali. Paɣaba salima n bɔra me nyama a lɛbila buɣulan dam ŋun kam nyua ni yihi o chɛli a kuma gba O lɛbila piɛm molli n-kuhi n-suhi nti pili yi. Yawɛ lɛbila gɔhi n-nyɔɣi n-suhi. Dinzuɣu man je binshɛɣu din damd o. Nyaɣisira benimi ka salima be, paɣiba benimi ka gba zaa be. Tuhili puuni ya nyini ka m pii, dinzuɣu man je binshɛɣu din damda. M bi yuri mi ka n suhu yu a. Hey, yɛn yi binyaani yili maŋ miya. Hey, paɣadadi, man bi yuri mi ka n suhu yu a. Yɛn yi binyaani yili maŋ miya. Hey, paɣadadi. A yɛli ma ni a jɛma ni yili maŋ miya. Ye ka ŋun lee yɛn di ma shahara a yi bɔri paɣa ka o je. To bi biri bɔn bɔrimi ni m mina ʒini. N chɛ ka bihi nam dunia ŋɔ ka a nyɛ bɛ ma ka a nyɛ bɛ baba. Chande chadino. Ka yiɣilam je wula. N jaɣiri ti nya kom na. To, paɣiya. Ka alaafee ki ti kpɛma lala. To, a ʒi alaafee. Ti kamina ni ti ti bɔhi yɛtɔɣ shɛli, domin ti ni wum li, ti ni yɛn yɛ a yaa yaɣiya bee a ku saɣi yɛli lala gba, domin ka zuŋɔ nira n-nyɛ a, ka a nyɛ bidɔɣiri kuro, ka mi deei so shɛli din be paɣa bɔbu ni hali ni din ti naari shɛm, ka wahala bihi n-nyɛ li. To yɛlimaŋli dee ti da pala o kaasha n-zaŋ o yɛli muɣisiri na ti paai ti. Ni di bihi ka a yɛlimi ni o paɣa ŋɔ asaraachi di yɛn labimi yo zaɣ pala. Kaman yɛli yɛli a ni ʒiya ŋɔ a ku saɣi yɛli lala domin a mi ka di na ʒi di na ʒi n-niŋ luɣ shɛli polo. Ɛɛn ka a yi ʒiya ŋɔ ka ti lahi ka ku mi ni lala ku tooi niŋ ka ti lahi yɛli ni shee di labi yo asaraachi pala. Din ku tahi ti na bala. Ti chihila a noli. Ti chihila a noli. N pun bɛ yaa ʒiya ku yɛli la. Mani n-yɛli, Naawuni zuɣu. A ni nyɛ shɛli maa yaa din yi o ni. To a gabi maa nɛma yi yi shitɔɣu ni bɛ boorila di daa. Dole O daa na be shɛm gba ka ti ti ku o maa ka lan lan nyɛ o. Dole n-nyɛ li. Ka lan lan nyɛ o. Mi o Ini daa mi yɛli lala mi o ka shɛ ka di noli ni o yɛli lala. A nya man bia maa yili ŋɔ kundina dali. Man ŋun daa pun bɔri o ka shɛm man daa je o. Naanzu bɔga n-yɛn piigi o. Bɔga ka yihi ma varanda ŋɔ maa ni yaa. A nya duu ŋɔ? Dama dabiri a nyɛli mi ka boli li ni shikuru duu. Duu ŋɔ? Chɛ. Ya bɔga n-yɛn piigi o yaa, corona virus ka o yɛn ʒiri. Di naa maa nyama a ʒiya. N zo kasha. A pubi ya ti Ti bɛ sɔŋ o na. Ti bɛ sɔŋ o na. A ni bɔri Ti bɛ sɔŋ o na. Chɛmiya yin yiŋ. Yino bɛ kuna. Chɛmiya yin yiŋ. Ti bi pili ni Ti ni yirim. Saaya. Man ka bi yɛri maa Yi nɛma bɛ ka yi O kasha n tahili. soli. Ŋɔ maa zuɣu. A o daa chɛ paɣa ŋɔ napaɣa maa ni di daa so. Amaa zuɣu naa. Di ŋmani ma mi. Di ŋmani ma mi. N di viɛlli n kana ti kpe yi yɛla ni. Domi o ni yuliya tiŋkpannim ŋɔ maa o ni yuliya di daa bi tu ni o chaŋ mini ya yɛla kpe taba. Domi nini ni neei ti paai shɛm maa bɛ ni tiri nindeenim nyɛ ya naa zuɣu ʒi ka ka n ti maa. O ka shɛli lab o maŋ tahi maa, tɔ ti ni bɛ yɛn saɣi pumpɔŋɔ. Ti lahi mi la jilima n-nyɛ li. Ti lahi mi la jilima n-nyɛ A li. niŋ ka n luhi a din ʒe ŋɔ ashee ŋɔ di lan ka yaa ka di ʒe ni luhi la n-deemba. N ku garigiya oo. Man mi ni zuɣu man ti n-deenim jilima pam. A sarati maa yi yoli bee ka yi yoli, yi bi yoli, yi ni dihi ka bɛ di a. Chɛma laɣila la ka o daa zaŋ yoli. Gbampala ʒɛmana m-bɔŋɔ maa, kamina ti yoma gbampala ka di nyɛ taali. Ti o ba pirinim ni ku ʒi n-deegi a sarati maa, yi ni na ʒi n-nya ka paɣa ʒi n-deegi a sarati, yi ni nya li ni ʒi n-deei li. Bedman, big man, gunu pato. Crime chef, one cure pain, you be kato. Side T, who this here, Lucio. Everybody say win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Hey, team win and stay. We get money.